Yo pensaba que el amor era un refugio. Un lugar donde el mundo exterior se desvanecía como el humo de un cigarrillo en la noche de Castilla. Hasta que descubrí que mi padre, el todopoderoso Miguel, había convertido mi vida en un reality show enfermo. Con cámaras ocultas grabando cada beso robado. Cada caricia que me hacía sentir vivo por primera vez. Y lo peor, esa verdad no solo me destrozó, sino que forzó una boda que era más una sentencia de muerte que un felices para siempre. Mi nombre es Alejandro. Y en Ciudad Real, donde el sol quema la piel como un hierro al rojo y las plazas medievales guardan secretos tan viejos como las piedras de la Catedral de Santa María del Prado, yo era el hijo perfecto del magnate del vino. Miguel no era solo un empresario, era un rey en esta tierra árida de la Mancha, con viñedos que se extendían como venas rojas bajo el cielo interminable. Y una fortuna construida sobre uvas pisadas por generaciones de jornaleros invisibles. Yo, su único heredero, había crecido a su sombra, aprendiendo a sonreír en las cenas de gala, a firmar contratos con mano firme, a ignorar el vacío que me carcomía por dentro desde que tenía 16 años y besé a un chico en el sótano de la bodega familiar, con el olor a roble y fermento pegado a nuestra piel sudorosa. Pero mi secreto no era solo mío. Lo compartía con Javier, un camarero de ojos verdes y manos callosas que había conocido en el bar El Quijote. Un tugurio en las afueras donde la gente común ahogaba sus penas en tintos baratos. Javier era lo opuesto a mí, libre, sin ataduras, con un tatuaje de un lazo roto en el antebrazo que me hacía fantasear con escapar de todo. Nuestras noches eran robadas, intensas, como un rayo de sol filtrándose por las grietas de una muralla en ruinas. Me follaba contra las paredes de su piso diminuto en el barrio de Santa María, susurrándome al oído que yo era suyo, que el mundo de mi padre no importaba. Y yo le creía. Porque en sus brazos, el peso de ser el futuro de la familia se disipaba, dejando solo el pulso acelerado de dos cuerpos que se reconocían en la oscuridad. Sin embargo, la vida en Ciudad Real no perdona las debilidades. Mi padre, Miguel, era un hombre de 60 años con la complexión de un toro de lidia y una mirada que podía congelar el vino en la botella. Viudo desde que mi madre se fue en un accidente de coche cuando yo tenía 10. Él había reconstruido su imperio con puño de hierro, casándose con el trabajo y educándome para que yo hiciera lo mismo. Los hombres como nosotros no se rompen, Alejandro, me repetía en las cenas solitarias, mientras cortaba el jamón con precisión quirúrgica. Pero yo me rompía cada día, fingiendo interés en las hijas de otros magnates, asistiendo a misas en la catedral donde el incienso me asfixiaba como un recordatorio de pecados inventados. Mi relación con Javier era mi rebelión silenciosa, un hilo frágil que me mantenía cuerdo en medio de las expectativas que me ahogaban como el calor del julio manchego. La presión empezó a acumularse como nubes de tormenta sobre los campos de viñedos. Miguel me presentó a Isabel, la hija de un proveedor de maquinaria agrícola. Una mujer de 30 años con sonrisa profesional y un vestido que gritaba la esposa ideal. Es hora de sentar cabeza. Hijo, me dijo una noche en la terraza de la finca, con el horizonte de Ciudad Real tiñéndose de naranja. La familia necesita continuidad. ¿Y tú? Tú necesitas estabilidad. Sus palabras eran lógicas, frías, como un contrato de exportación. Yo asentí, tragándome el nudo en la garganta. Porque decir no significaba romper el molde en el que me había forjado. Pero por las noches, cuando Javier me marcaba la piel con sus dientes, juraba que encontraría una salida.
No sabía que mi padre ya había empezado a cavar el túnel para enterrarme vivo. Las primeras grietas aparecieron en las pequeñas cosas. Un día, al volver de una reunión en Madrid, encontré mi teléfono vibrando con un mensaje anónimo: sé lo que haces con él. Para antes de que sea tarde. Lo borré. Riéndome nervioso. Culpando al estrés. Pero luego vinieron las miradas de mi padre. Más largas. Más escrutadoras. Como si pudiera leer mis pecados en el sudor de mi frente. Empecé a notar detalles: una cámara diminuta en el marco de la puerta de mi apartamento en el centro. Disfrazada de sensor de humo, un coche negro estacionado demasiado tiempo frente al bar El Quijote. Paranoia. Me dije. Pero el instinto. Ese que Miguel me había enseñado a ignorar en los negocios. Me gritaba que algo estaba mal. La adicción se volvió un veneno lento. Javier notó mi distancia, nuestras llamadas se acortaban. Mis excusas se multiplicaban. Estás huyendo. Ale. Me acusó una noche por teléfono. Su voz ronca de tabaco y decepción. Tu padre te tiene en una jaula dorada. Y tú te quedas ahí lamiendo las barras. Le colgué. Furioso. Pero sus palabras se clavaron como espinas en los viñedos. Empecé a beber más. Solo en mi piso. Mirando las luces de la Plaza Mayor desde la ventana. Preguntándome si valía la pena el riesgo. Mi padre, ajeno en apariencia, intensificó las cenas con Isabel, paseos por el parque de Gasset, donde las fuentes murmuraban promesas de normalidad, visitas a la bodega, donde ella fingía interés en los procesos de envejecimiento mientras yo contaba los minutos para escapar. El sufrimiento era un animal que me devoraba por dentro. Silencioso pero implacable. Me despertaba con pesadillas donde Miguel me arrastraba a la catedral y me obligaba a arrodillarme ante un altar vacío. Gritando: arrepiéntete. Imaginaba la decepción en sus ojos. No por amor, sino por el escándalo que mancharía su legado, el heredero gay. El fracaso público en una sociedad manchega donde el machismo aún olía a tierra y vino rancio. Me odiaba por no ser más fuerte. Por necesitar a Javier como el aire. Por cada vez que me contenía de tocarlo en público. De besarlo bajo las arcadas de la calle Prado. Era una muerte en vida. Un sacrificio diario por un padre que me veía como una extensión de su imperio. No como un hijo. Y entonces, la grieta se ensanchó. Una tarde de otoño. Con las hojas de los olivos cayendo como lágrimas secas. Recibí una llamada de Javier. Ven ahora. Ale. Tengo algo que te va a joder la vida. Su voz temblaba. Y yo corrí. Dejando atrás una reunión con proveedores. El corazón latiéndome en los oídos como un tambor de Semana Santa. Su piso estaba patas arriba, cajones abiertos. Fotos nuestras esparcidas por el suelo como confeti roto. En la mesa, un sobremanila con el membrete de una agencia de seguridad privada. Dentro, DVDs etiquetados con fechas: encuentro 15/09. Noche en el Quijote 2 y 2 décimos. Mi padre. Mi puto padre había contratado espías. Cámaras en su piso. Micrófonos en mi coche. Grabaciones de nosotros. Desnudos. Riendo. Follando con la desesperación de quien sabe que el tiempo es un ladrón. Me hundí en el sofá. El mundo girando como un tornado de viñedos arrasados. Javier me abrazó. Pero yo lo aparté. El asco subiéndome por la garganta. ¿Cómo pudiste dejar que entraran?
¿No cerraste la puerta? Él negó. Lágrimas en los ojos, no lo sé. Ale. Pero tu padre. Él pagó por esto. Quiere que pares. O lo usa todo. El pánico me paralizó. Un frío glacial en las entrañas. Llamé a Miguel esa misma noche. Fingiendo calma. Pero su voz era acero, hijo. Tenemos que hablar. ¿Mañana? En la finca. Trae a Isabel. No pregunté cómo sabía de ella en ese contexto, lo supe. Todo era parte del guión. La noche fue un infierno de insomnio. Fumando en el balcón mientras las campanas de la catedral daban las horas como un verdugo contando los golpes. Imaginé el escándalo, titulares en la tribuna de Ciudad Real. El heredero del imperio del vino en escándalo homosexual. Mi padre. Arruinado socialmente. Vendiendo viñedos para pagar la vergüenza. Javier. Expulsado de la ciudad. Su vida destrozada por ser el culpable. Y yo. Solo. En un armario eterno. Asfixiado por el olor a traición. Al amanecer. Conduje hasta la finca bajo un cielo plomizo. El río Guadiana serpenteando como una vena herida a lo lejos. Miguel me esperaba en la sala de catas. Con una botella de reserva del 98 abierta. El aire cargado de taninos y mentiras. Siéntate. Alejandro. Dijo. Sin preámbulos. Deslizando el sobre la mesa de roble. Lo abrí con manos temblorosas, fotos granuladas. Timestamps precisos. Lo hice por ti. Murmuró. Su voz quebrándose por primera vez. Por la familia. Eres mi sangre. Y no dejaré que un capricho te destruya. Capricho. La palabra me cortó como un cuchillo. Grité entonces. Por primera vez en años, ¿capricho? Es mi vida. Padre. El amor que tú nunca me diste. Él no se inmutó, en cambio. Sacó un documento, un contrato de matrimonio con Isabel. Fechado para la semana siguiente. Cásate con ella. Y esto desaparece. O todo sale a la luz. Y perdemos todo. El golpe fue físico. Un puñetazo en el estómago que me dejó sin aire. Caí de rodillas. El suelo frío contra mis palmas. Lágrimas quemando mis ojos. No era solo la traición, era la confirmación de que nunca fui suficiente. Que mi felicidad era un lujo prescindible. Miguel se levantó. Posando una mano en mi hombro como si fuera consuelo, es lo mejor. Hijo. La boda será discreta. En la catedral. Isabel lo entiende, es una buena mujer. Buena mujer. Como si eso borrara el vómito que subía por mi garganta. Salí de allí tambaleándome. El mundo borroso. Conduciendo de vuelta a la ciudad con las manos apretando el volante hasta que los nudillos blanqueaban. Llamé a Javier. Pero colgué antes de que contestara. ¿Qué podía decirle? ¿Que mi padre nos había vendido por un anillo? Los días siguientes fueron un limbo de negación y rabia contenida. Preparativos de boda como un funeral, trajes a medida en la sastrería de la calle Torre. Flores de la Mancha para la ceremonia. Invitaciones enviadas a socios que fingirían alegría mientras cuchicheaban. Isabel era amable. Demasiado, me tocaba el brazo en las pruebas. Susurrando, sé que no es ideal. Pero podemos intentarlo. Intentarlo.
Como si el matrimonio fuera un negocio más. Yo sonreía, asintiendo. Pero por dentro me desangraba. Cada noche masturbándome con recuerdos de Javier. Odiándome por la debilidad que me ataba a este circo. La víspera de la boda. El abismo se abrió del todo. Javier apareció en mi puerta. Borracho, con una botella de ginebra en la mano y furia en los ojos. Tu padre me llamó. Me ofreció dinero para irme. Como si fuera basura. Me arrastró adentro. Besándome con violencia. Dientes y lengua chocando en una guerra desesperada. Nos follamos en el suelo del salón. Crudo. Sin preliminares. Como si pudiéramos quemar el veneno con sudor y semen. No te cases. Ale. Huye conmigo. A Valencia. A donde sea. Sus palabras eran un salvavidas. Pero yo sabía que era una ilusión. No puedo. Sollocé contra su pecho. El olor a su piel mezclándose con el mío. Él lo destruirá todo. Javier se apartó. Herido, entonces eres su marioneta. Adiós. Amor. La puerta se cerró con un clic que resonó como un disparo. Esa noche. Solo en la cama nupcial preparada. Toqué fondo. Miré el anillo en la mesita. Símbolo de mi rendición. Y vomité en el baño de mármol. El ácido quemándome la garganta como el arrepentimiento. Pensé en saltar por la ventana. En la plaza vacía abajo. En el silencio eterno. Pero en lugar de eso. Me vestí de negro. No de blanco. Y caminé hacia la catedral bajo la lluvia torrencial que azotaba Ciudad Real como lágrimas divinas. La ceremonia era un teatro macabro. El órgano retumbaba Ave María. Velas parpadeando en los altares de piedra. Invitados en bancos de madera pulida fingiendo bendiciones. Isabel esperaba en el altar. Radiante en su vestido de encaje. Ajena a mi tormenta interna. Miguel. En primera fila. Me miró con ojos de halcón. El sobre de pruebas en su bolsillo como un arma cargada. Subí los escalones. El corazón martilleando. Y cuando el sacerdote preguntó ¿aceptas a esta mujer? Las palabras se atoraron en mi garganta como espinas. No. No lo acepto. La negativa salió como un trueno. Eco en las bóvedas góticas. No. No me caso porque mi padre me obliga con chantaje. Silencio de muerte. Isabel palideció. El sacerdote tartamudeó. Los invitados murmuraron como un enjambre. Miguel se levantó. Rojo de ira, Alejandro. Cierra la boca. Esto es por tu bien. Pero yo ya no era su hijo sumiso. Saqué el teléfono. Pulsé play en un audio que había grabado esa mañana, su voz. Fría. Ofreciendo pagar a Javier. Escuchen todos. Este es el precio de la familia. El caos estalló, flashes de móviles. Gritos. Isabel huyendo en lágrimas. Corrí fuera. La lluvia empapándome el traje. Las campanas repicando como alarmas. En la plaza. Bajo el monumento a Don Quijote. Me arrodillé. Sollozando no de dolor, sino de liberación cruda. Javier me encontró allí. Horas después. Envuelto en su chaqueta. Besándome la frente. ¿Lo hiciste? Cabrón.
No respondí, solo lo abracé. El agua lavando el sudor de la traición. Los meses siguientes fueron el precio de la verdad. Miguel vendió parte de los viñedos para silenciar el escándalo. Su imperio tambaleante como un borracho en la feria de septiembre. Me miró una vez. En el hospital donde lo visité tras un infarto, me equivoqué. Hijo. Pero el miedo. Me cegó. No lo perdoné ese día. Ni el siguiente. Él vivió con el vacío. Solo en la finca. Bebiendo reservas que ya no saboreaba. Su legado manchado por un amor que no entendió. Yo. Con Javier. Alquilé un piso en las afueras. Cerca del río. Donde plantamos tomates en macetas y follamos sin cámaras. Sin miedos. No fue un final de cuento, hubo noches de dudas. Discusiones por el dinero que rechacé. Terapias en el Centro de Salud Mental de Ciudad Real donde admití que el armario me había marcado como una cicatriz. Pero por primera vez. Respiraba libre. Caminando de la mano por el paseo del Prado. Ignorando las miradas. Hoy. 2 años después. Miro los viñedos desde la colina. El sol poniéndose en un cielo de fuego. Mi padre murió el mes pasado. Solo. Con una nota en la mesita, sé feliz. Alejandro. Era lo único que importaba. La quemé en la chimenea. Pero sus cenizas aún flotan en mi pecho. ¿Valió la pena el dolor? Pregúntame en la próxima cosecha. Cuando el vino nuevo sepa a victoria amarga.